pati ia i le tua i tana fou. Au ngalunga o tātou silwhai ai pōnganua i leo mala. I le alofa ma le whātautainga o le tātou tāpa au siri le langi. Ai me le tōtu whātase o au a watu se pati. Whamau o nunga ai. Tulai ma le ama ma le whāloalo. Whātalofa ma whāwhenua i le mawhitanga. I o mau o nunga o le whaingālu o te tofi. Oi o matanga nei. Meise. Tupu matamani whainauma. Ia mau longa i sio tātou tunu whai o tātou poto. Ia lawalea matanga me saua se o atu i angalenga. Ia whatalofa mo whawhenua. Ia le pai o le tua le nei tai ao tātou aleanga i. Le ala i sakalamento o whai o bonga. Whatalofa mo whawhenua i atu o au mea mai. Whatalofa fo i le ungali fau le nei tai ao. Matau tamai le langi o e lava nei a mataina nei sauninga tu fatasia le tu oni loto e lua o tuina nei manatu e tu fatasi sakalamento le fai poipo le tua fio mai o lo mamanu fio mai o lo mana tatou ngānu lue manau fio tua fa moe ngo ainga e tu fatasi fa moe lava i lau fio e fo i lava le viinga ia te oe tama nei mas uma e o il fa mau lava amene tu ina tu mol solo na mea mai nei tai You are the one.
tai fai poipo se o tatou tulai ma le whānualo. Avatu le viinga I le ona nei sauninga. Ma tātou whaaftai I ante ia. Selo au I ante ia. Yeah.
ese mongolia tu la fatai o ma kai le tu la fo le mongolia lo ia mai lo wa fini mo nei tanga le o tausi mal fa ma on yai e yo nei tausi lo wa fini Pati mai tātou nei tai au, ngene li. Sumai de nei. Fa ngai lo. O le tua na mataina le fai poiponga. Mai el tel tonunga il tai au nei. E le i fo i se tasi na te mawhai o na tuu fantasia se ainga o lea tua lava. E a leva noa o te leo whai poiponga e whaasto a susu e ale veli wa uma. E ona e tele le whanau teinia tole a foa. O lea siausi. Susu e le veli ma tilo le i pole teinia lea na e manao ai. Sue. Pornga, iko kikiro le yai. Pornga. Oi so, ia mais pati le yai.
atu tau tinonga I nei tai au. Tau tinonga o le vai le whaalapo putonga ma le atua e ona le whengai. Mana ia e fura mai le lima tau tau. Tūnalo lima se osi whateitai mai upu nei o lau tau tinonga. E leo tele ia la ngona umai le kalesia whaalapo putonga ia lau tau tinonga I nei tai au. Pateitai mai upu o le awhaia I luma o le atua I luma o le atua ma luma o le nei whaapotopotonga. ma luma o le nei whapotopotonga O a osi osi utu wā mai nana. wa o se tuā O ua vea nei oe Sharon Margaret Sevi. o vea nei o e Sharon Margaret se E whai ma ua wā whai poipo. whai ma wā wā whai po I le solo le lei po o le whaingatā. I le solo le lei po le whaingata I le mativa po o le tamau ainga. I le mativa po le tamau ana I le mai po o le malolo. I le mai po le malolo O te tau tino atu. o te tau tino atu O te alofa wha maoni a te oi. o te alofa whamaoni atu oi Se i oi na te talaina. se iau o ina te talaina E nei whea ngainga I le oti. e nei whengai ngai leo Walu New Zealand o maua o rua. A leo vai atua ngalo a koa. Sulu mai. Ia whateitai mai Sharon I upu I o lau tau tinonga nei tai au. I luma o le atua ma luma o le nei whapotonga. I luma le tua ma luma le nei whapotopotonga. O au o Sharon Margaret Sevi. O au o Sharon Margaret Seve. O wavea nei oe si osi utu wā mai nana. O wavea nei osi utu wā mai nana. E whai ma utane whai poipo. E whai mo tani whai poipo. I le solo nei po le whaingatā. I le solo lei po le whaingata. I le mativa po le tamau ainga. I le motiva po le tamau a inga. I le mai po o le malolo. I le mai po le malolo. O te tau tino atu I a te oi. O te tautino atu I a te oi. O te lofa wha maoni I a te oi. O te alofa whamaoni I a te oi. Se ia te talaina le nei whenga inga I le oti. Te ia te talaina le nei whiangainga I le oti. Se I wha mole mole se mai tātou mama. A titilo mai le mama nei. Te lei loa po o whea le amatanga o whea le iunga. E whapea foi le ato le alofa o le antua. E ta milo e le aisona tua oi. A o le mama foi e whai ma whai longa. E lo ai ua uma o no si whea ngainga o se tama. E a po o se teine. Whai ei foi ma whai longa o le o sia o le whea ngainga I luma o le antua. E a o iai ngā luenga e me se foi. Tio te ma whaiwa. E lo ai o le tama o le teine ua whailo na ainga. Se o tātou talo se I whapa ia mama. Le tua o le mama o le ato lo alofa.
Nei se amatanga e nei fo i se iunga. Ma tau te talo i nei tai ao le tua se i e whapa ia. Whai le atua ma whai longa i loa ai e le lalolangi uma. Ua uma o na osi whea ngainga i luma o lau fio. Talo le atua se i e whamanuia, mai angane nei mama le atua. Whai ai ma so tangane nei o na ua ainga, ua tasi la ua i luma o lau fio. Fo i le viinga ia te oe nei masu uma, e o i le whamau lava. Amen. Si o si tu le mama i lima tu mama o Sharon taufi mai lea. Taitai upo le awhaia i lumo le atua ma le whapotonga. I lumo le atua ma le whapotonga. O te tui nā atua ile nei mama i lo lima Sharon Seve. O te tui nā atua ile nei mama i lo lima Sharon Seve. E whai ma whai longa. E whai ma whai longa. Ua sia le tāwhia ngainga i lumo le atua. Ua sia le tāwhia ngainga i lumo le atua. A toa matangata. A toa matangata. E whai loa atua i fōi le lalolangi. Whai loa atua i fōi le lalolangi. Ai meise o tama umo le lalolangi. Ai meise o tama umo le lalolangi. Ua umo na e whai poi. Ua umo na e whai poi. O te tui nā atua i le nei mama. O te tui nā atua i le nei mama. I le suafo le atua le tamā. Le suafo le atua le tamā. Le atua le alo. Le atua le alo. Le atua le angang paia. Le atua le angang paia. Taitai mai Sharon i upu nei. I lumo le atua ma le whapotonga. I lumo le atua ma le whapotonga. O te tui nā atua ile nei mama i lo lima. O te tui nā atua ile nei mama i lo lima. Si osi utu wā mai nana. Si osi utu wā mai nana. E whai ma whai longa. E whai ma whai longa. Ua o sia le tāwhia ngainga i lumo le atua. Ua o sia le tāwhia ngainga i lumo le atua. A toa matangata. A toa matangata. E whai lo atua i fōi le lalolangi. E whai lo atu fōi i le lalolangi. Ma se tamaitai lava o iai le lalolangi. Ma se tamaitai o i le lalolangi. Ua uma o na e whai poi. Ua uma o na e whai poi po. O te tui nā atua ile nei mama. Te tui nā tuaile nei mama. I le suafa le atua le tamā. Le suafa le atua le tamā. Le atua le alo. Le atua le alo. Ma le atua le angang paia. Le atua le ngang paia. Amen. Amen. Amen e mais pati mo la ua mo ta. Anaya e tuli mai lalo. Ma la ua tu lo to paia ma lo to ma malu tantu tulai ma le falo alo. Anaya e falo lo mai lo au lo manei o faia le talo. Fa pa yai lo la ua ainga. Glory, hallelujah. Ato yai lo ma malu tamani nei taia. O ena e amataina nei sauninga. Le tua mātou talo se e whamanuia ia si osi ma Sharon. O e le atua o le puna o manuia. A vai lo la ua ainga va au yante oi. A mana o mia se fesoasoani vala au yante oi. Ai ai le mativa le atua vala au yante oi o lo yante oi. Le puna o manuia le tua i te anga le lei mai whamanuia. Talo le tua le tu fantasia o le la wainga i le ne yaso. Ia whaia ma fausia i lunga o le alofa. Fausia i le whialo whaninga moni mai la ufio.
Fausia I lungo le papa o Yesu ke viso I o mātou olanga. Ina ia manuia la sanga uma o la ua ainga. Talo le tua foa I le tofa antitala. Ia si osi le tua I le taita ina o le la ua ainga. Whama malu o awa lofa le tua, mai whama nuia le tuai. Le amata ina o le ungali fau le tua mātou tuina atu I o au. O e lava le tua e te whama nuia. Whama nuia I o la ua ainga. Whama nuia le potonga nei tai au. O te whapa I ai la ua le tua. E le suafa oe le tua le tamā, le tua le alo, ma le tua le nganga pa ia. Nei maso uma e o le whanga mau lava. Amene, mamene. Whaftai o la tatu o lala maigalo. Tulai mai lunga le ngali. Ya whafsangai. Ya songi losi osi I la wa wafa ipo. Vave o le kisi. Tua mas pati ni ai. Pati ta fau ni ai tua. So
Na le amo mai se fa malosi ya tai muai le fai ngā malanga le ngali fou. Amen. Ia le li. Hallelujah. Ole utua o te awau o le samali le tua le tai au nei. Ole fai poiponga o le mea lofa le tua. Amen. Amen. Te le fata lofa le sio uso mai yo tafa mai fai o le fai poiponga o le mea lofa mai le tua. Amen. O le kenese na e lua o tusi na tusi e ina e mose o ina o lo iai le fai poiponga mua mua. That's the history wedding. That's the first wedding in the world. Amen. O le fai poiponga mua mua na faia e le tua. Amen. Amen. Mai tala tu spaia ua tua e le tua a tamui e tena. O e tena o lona winga e o mai lava i le aso nei o la esua e tangata po fea le mea le tau e tena. Amen. Amen. Ai o e tena o lona winga o le winga lo loto le no foanga le o e tena o se no foanga na iai le mamalu o le tua. Amen. Amen. O le spot po le mea sa iai le mamalu o le tua i e tena. O le alana tua i e le tua atamu i le loto lotoi o lona mamalu ina wanga salala atamu toi ave le mamalu o le tua e o mai lama i le aso nei e le o mawhaia e seisi o na suea mai ia mawaina le me tau e tena. Amen. Amen. Ai peye folinga mai le tua i lona manatu na te manao e tu le tamai le mamalu o le tua o le mea mua tamai lo o langa si osi o le ala e sauni e te te lo fa malu mai sauni fo e faulo ainga o le mea mua ia e mana o mia ia e mana o mia le mamalu o le tua. Amen. Amen. Amen.
ele mua le fafine e mua I so stama le mamalu o le atua. Amene. Awa ayai le mamalu le atua. Ona avea le o se ainga e au mai le atua me fawai. Hallelujah. O tātou tama o le ulu o le ainga, a o lo ulu o Yesu ke viso, o mea umalava e mai le mamalu o le atua, e whauailo ainga. Tele i o tangata tele tupi. Tele i o tangata o tele whaiatu e le anga. Aua tele le ungali, ma le pelepe, le nei vaitau aisea, le o iai le mamalu o le atua le tama. Amene. Mea mua nga ave ai le atua, a tamu nga ave se I wha matamata I le mamalu o le atua. E fol tel tonunga o lo tātou o mai nei tai ao, e mori mawina le nei aso. O lo tātou o mai, se I tai mua le nei whai ngā malanga I le mamalu o le atua. Amene. Lua. Vai upo e sfurma le lima. Wave foi le tangata e Iova le atua, matua ia te ia I whatoanga I e tena, e ngā lue ai, ma leo ai. Whawhitai ai le atua na whaile matou tūsinga. O whisili atu ia si osi o le alau ngā luenga. Mai o au o le seila. Ia mai spopo mo si osi. So se tama po se tama e sauni e ulu fale le maftanga lea. Ia e iloa lau ngā luenga. Amene. Ia e iloa e mawhai o ngā ona e support. Ia e iloa mawhai o ngā leo e le ngata ina sapala ia le ainga. E te iloa ona leo. Amene. Whamai wa ave e le atua ia atamu le whatoanga I e tena, e ngā lue ai ma leo ai lua me ngai ngā, o le ngā lue ma leo. O le ngā luenga o e tamasi osi, e ke ngā lue, e te leo I le ainga. Mai so se mea o leo langa nei. Amene. O e tamai te leo. Ke le ia o tamai whalango le tina. Aleluia. Ale ufai mai le upo le tua atamu, si osi. O lau matafa I oi lea. Ngā lue ma leo le ai. Na fisili se tasi o skola. Le ale me malo ai ivi o le tamaloa. Amene. E mafua nga malo ivi o le tamaloa. Lua mea ngai ngā support and protect. Te le I o tātou tamau wha o ngā le malo e abuse ai le tinao le ainga. I osi. E le I maso au maso e te songa whai ai Sharon. Le eina vato le tua le malosi ante oe. E whau ai lou ainga. Ma protect le mea ngā whai e le tua o le ungari. E tatau ona I loa le tangata ona leo I lona ainga. Tau ona leo le tamalo na lava ainga. So se me te iai e te leo. So se me te iai e te pui. Awange isue aku e Sharon na ki ta whao. Ar kele ngau ista mai ai nei. Ta whao le aso atoa whatoa o mai le whale upo. Amene. Eme te le popo le si o uso ngai o tawa mai. Whai ai au ke ka whao so. Lava ngā ka whao. Your duty is support and protect. Amene. Hanga o le mea alofa lea le atua I le ainga o lana mea alofa ngā umai ina ia e support
ma leo lo ainga so se me ke aluai e te iloa me uma a fesili maritina e te tufa iai a foi le ke iai le mamalu o le atua o me uma lai mai le ulo o le tamaloa e fauai fufinge e loa malio e iloa e le ifai le atua ia eva e sala au e tanga umala au a tasi ale la nga o atamu ana fai ai le atua ai le talitonunga male manatu lautio manu lautio le nei aso tama sios o e mai e me le atua e fau ai lo ai e fau le alofa e fau lo pui o le ai moli le woma mai po sumal val mai o fai atu le o le atua e le ina to atasi o le tangata o te faia sona fesoa soani amene te le o tatou e ave seel maulea e le i whapea na lonely atamu e le i vai atu le atua e whano noa atamu laua iai le mamalu laua i loa e atamu lana ngā luenga o la inga lue atamu ai mai wa sila atu le atua e le ina ia toa tasi o atamu amene so stamanga lue a si osi whaftai lau ngā luenga ngai ke ngā lue ai so se tamanga lue so stama e matuai lo na pui lo na ainga ma leo o le tamala le kauanga o iai le upulea le atua e le tau ona nofo totasi a faifo e le ise mamalu o le atua le tamatala vou le ngofo mai le ise ngā luenga e le ise me faia ma ngai ala lo ngofo ko akasi pea haleluya o le manatu o le atua inga ia mafai o nga iai le tamai le mamalu ia iloa le tama o nga sapalai lo nga inga o nga iloa nga leo lo na inga fa mai lo le atua le taeao le o le atua lama siosi na ia tu fatasia le lua inga o le fesoasoani e te tau moe na wha moe le atua o le tama ai wa sei mai le ivi aso amene e le se me whaingatai le atua le tātou te au auna iai si osi e le o se ivi o seisi o lo wai tausi le leilo ivi nga ia lofa i le ivi mai o le ipu e vai amene tausi ai o le ivi tele au tātou e whaatūlanga e le atua a whai o le ivi le tua aso i e kuai si osi kikiro mai si osi ia tū Sharon i au tawhatafa i aso ngā luenga e tū mai tua ma saporo ai Sharon i au tawhatafa pele ai leo langa nei ai loa o le ivi na wha ia mai o ivi tausi wha lei awar kirikilo fua ivi a leisi amene awar vai fua isi ivi a isi wale mea fua ngai ma lepe i ainga o lau tau ma whai e wha lei ivi a isi e whai ala ue ivi siawa ivi ngai ke wha pele ai mai tausi ai e ngai a wha manuia le atua nei tai o le wha malosi ma le luia le atua o le wha i poiponga o le mea lofa le atua ma tau mai e ala latu mai se pa iyo ainga ngalua o ma tau langona i le tai au nei ma le nei a fiafi ia wha manuia le atua i lua ai tō manu o le atua ma wha manuia o le ainga i le o siaso e tasi o mai tole fua a wha le tonu toi a vatu se osi awa lavanga e koe wha fo ia Sharon longa ainga peleanga fau pea pele uskai fau pea
Pea I maunga I foi manu savalinga. Fau pea. Fau pea I le mamalu o le atu. Fau pea wa mea mai e le atua I lo matu. Ele koe fafo ia. E ave fea. Le wa tasi o lua ia ke viso Yesu. Matou langona mo nei tai au. Ia fa manuia le atua I le lua ai. Te le yo ainga o male pele. Fa I poipo nei te tau sanga lea. Mana ongo Yesu. Ma yo sena te fa te ina ainga e leo le finga ngalo nao le atua. Tatou fai te talo le nei tai au ma le nei I tu la ni unga lua. Tatou ponto ai le nei mota. Si atu lo latu la ua ainga I le anga le nei o le tu. Se o tatou talo. Whaftai ta maa. Ai o manuia e tua le sauninga. Whaftai wa e toi wha manatu. Whaftai lui. Wha maa losi le nei tai au e ala I le ungali. Le tua ia I loa le tamaa, ia iai e tena I lona ainga. E tena o le ato lo mamalu tamaa. Fau I lona ainga e ala I me fua I e laufi. Le tua ia I loa lana ngā luenga, ia leo ma pui si ona ainga. Le tua ia I loa fo I o le iwi na wha ia mai ona iwi. Whai ma fesoa suani o le leitai au. Amanuia o ngang pa ia fa lau tele lau feau. Lo ia I foi mato uma le tua. E foi ni ainga le tua ia in fa fitauli o te talo. Ve nei sauninga e toe fotua ia I se tai au fou. Ina ia maua lunga se vi inga o lau fio. Nei maso uma e o il fa mau lava. Amen. Ato e tu vatasi o au vatus tau na pati dia I le tua. Malau atu lau tau paia, malau tau malu, tātou tūlai, mal whāloalo. O toi anga I antu I la tau. Whaari lau fia, malau lango le neitai au. E ala I lau pati mai. E au anga I atu I la tau. Hallelujah. Dema bolina Lofa ataliatu Solo sau Taula uba aina Ia lina lele Ote ute wina Ole tua sobe Ola tokolina Hofie na ua O au me aia Patua faiana Te agoria Ua o sia O limaria E maria Vano atu Mafusi ole aloha O afaimata O lo ua ona
soifua Olina te tokiola Titanga ile mama Yaisona sotanga Ole ata ole alofa Mama oniele ata Siapea la Falelauniu. Josie ma Sharon, ya familia le tua tua. To manual langin familia ya tengu. Le upule le tua tus paia le Falelauniu duas. Fa pe fa foi pole le familia le tua fa tau le upule le we lu ai. God bless. Fire